Itum abang arpum lapen kachelana. Arnam ilitum aphan kemesen abang arpum ipilo. Ebang athan heihei do-o. Bangso athan ebang along kaprek kaprek asai klem un. Latum keklem pame lote itum keklem nangji asai heihui klem pame unpo. Ebang arpum heihui. Ephu, chu, tehang, mek, no, ing-om, ingho, eso, ingbip, chethok, ephang. Jingkep, ningthang, chete, eri, epok, artho, richimun. Kengtham, kengphu, keng, kengpak, kengmunpo. Kachini-i abang athan. Emek, eno, enokan, ede, lapen ereng an ke kachini-i abang athanlo. Lason phok kachini-i abang athan itum aphan kelang, karju, kangnim, kachomat, lapen kachini-i angthek long-ilo. Non ilitum chetarlip dam sinang, lason pho ebang athan ason son ko-ansi chelana nangjima. Emek. Mek ke itum do-an aphan ta kenangsot. Kelang mesen apirthe kelangji aphan erap. Emek pen ajok itum kechoklim alir hormu hortar lapen kaprek kaprek ason theklong pame. Emek ke kenangsot, itum lana pame nangji. Mek kachipi. Itum ining hangte mek ke reng un thidet aphi seta, mek kabirti asai hem along chipilote, bangso asai keme ajok amek kave amonit atum ta theklongji abor longpo. Mek kachelana. Lang keme pen kaike ta chicham virtha. Arni atur lapen ketur bong amei angden langri. Tur rim amei adim lothui hirri. Nangmek tomon kejap keso heihei lapen ingki ingket pen chepajoktu. Kopine ason emek along janglote chehenotri, prapjin pen mek kelang abang along chepaklang dam nangji. Nangli mek kachepangchoji aphan han parvo mensopi lapen voti, lang-ok lapen homsera ason kaprek kaprek chover nangji. Nangli mek keso lapen mek kachechar sunglote se kelang abang adung dam nangji. Eno enokan kelang karju kangnim. Lason phli abang ke mo ingdeng hini a-video alongsi klangponpo. Lasi pini ke la emek an penle ilitum ingtonponkok lonang. Kardom. Ebang arpum lapen kachelana. Pini ke part 2 ansi paklangponlo. La part 2 along ke eno. Tangte eno alamthe le itum chethanpon lonang. Eno. Eno ke itum arnivang asai heihui along ta thedung asai klem. Idung irei ase heihui karjulongji aphan eno si iphan irap. Ase pen ajok itum lamthe chini. Ase pen ajok ahok asai klem-i thek. Eno arlo adip do, eno adip ke tirim-o. La hingno dakte ase arjulonglepo. Enokan along jasemet pen vunglote, lapen keriset arisim pen eno chartoklote, eno adip henodakji. Eno keso kecheng ahut pensi se kelang abang along chepaklang dam nangji. No kangthong amonit atum aphan apor pen karjulong-i ason pime. No kachelana. Kaiketa no chepangthirjir nangji. Eno arlo jangthu imu ta paklori. Miso heihui eno arlo palut longledet nangji. Lapen kangchim ahormu pen no chartokri. Se kethe adim no along nangri pen kalite tula pensi chidip nangji. Lun ase kethe pen karjuver ke eno ingthongdetji. No keso heihui lapen kivut pen chiri nangji. Badu aphan ta ano along ardepdetri. Eno. No kachelana alamthe ke lapu-an pensi ingtonponkok lonang, lapen chapter 3 alongsi enokan alam leponpo. Tangte chapter 3 aphan setame chonghong-iktha. Ebang arpum lapen kachelana ingdeng kethom arjupon-iktha. Nokan. Nokan ke isi ebang athan. La ajok itum ingnim un. La angkok hini do. Bangso angkok arlo phirsoni angni do. Nokan kachelana. Kaiketa nokan angkok lang pen cham-etsi pangthirjir nangji. Singjam kelong ahut nokan angkok chingthingthip. Kemesen adovai en nangji. Chethe vang mesenji aphan chethe kache-en kachelo asai klem nangji. Kapasi-er lapen nap kasinim ahut pevenso en nangji. Tangte nokan kachelana alam jur ke lapu-an vetlo, next video jonghong ik tha reng kachelana alam. Dome thakme, kardom. Kardom. Bang arpum lapen kechelana. Labangso angkung enponbom enponbomsi non abangke ingkung phli kechoklo. La ingkung phli kechok along abangke reng kachelana. Tangte labangso areng kachelana aphuthak aphan setame nanglitum puthot nang-arjudun tha. Lapen kachini atum an abangke chinilo, bonta itum kachethan ponthu serai jo lapusonlo. Tangte arjupon sinang. Reng. Reng ke isi bang arpum do-an athak ta pa-umphluplo. Reng ke ebang along angthek heihui jasemet ke kar-om, kangsam, kangduk, kangtang, katharnam, keso lapen kenei kachiniji aphan eraplo. Itum ereng pen ing-i kebarji aphan angkok asapsap do. Ahut pen ke reng akeso ta phere meme akeso angthek ipachini. Itum reng kelang adoctor along chepaklang damra ekethan ateng pen klempon nangji. Reng kachelana. Arnivang ta lang chingluver non. Akangthir lapen akekreng ape penle nangbang chepakreng non. Kaike ta kekreng dang ape ari chingchoi tu lapen nangreng aphan amek kachiru heihui pen chepajok tu. Arlo ape ri anut kaprek pen chepachoi ri. Jongsi reng kangthak chipru ingthum kalite ason kaprek kaprek ebang along dolote se kelang abang along chepaklang dam nangji. Tangte karju atum aphan an sitame neli ahin pen nanglitum aphan akero pi parpiklo. Lapen nanglitum chonghong ponthu tha ingdeng pho kechok along abang sitame. Ingdeng pho kechok along abangke ide. Ide pen kopipi si kesaphan nangji ma, mate kesaphan nangne ma, lahei alam sitame ako long ponthupo. Tangte nanglitum karju atum aphan sitame neli akero pi parpiklo, lapen next video sitame nanglitum inghong ponpo pusi neli ning theponlo. Lasi non abangke a video la ako-an le pajutkok lonang. Kardom. Pini abangke bang arpum lapen kechelana ingdeng pho kechok. La ingdeng pho kechok along abangke de kechelana. Tangte nanglitum nang-arjudun ik tha. De. De ke iphan agom ipi. De achilun pen iphan kecho ason akethor, akedok, akeso, akangsam, akephik heihui kachiniji aphan eraplo. An kejoiji aphan ide si eraplo. De pensi itum lam ningje-ilo. De kachelana. Arnivang ta ide along isi akelok hu ason chebonle do. Laheihui nangho lapen nangso kachecham ahut chechampon-et nangji. Nangde kemesenji aphan sopik ingsampik heihui ason chori. Ide along alir lapen areng chelarlote lake keso angtheklo. Kalite vitamins heihui ke-ong-e angtheklo. Nanglitum nangkarjudun atum aphan an neli nanglitum aphan akero pi parpiklo, lasi hala a-theme ke-en dam ahut son pho, lasi la son pho an abangke pini ke kepajutlo. Lasi hala along an sitame nanglitum nangkarjudun apotsi nanglitum aphan amutsi akero pi rapetlo. Lapen next abangke pitong karjulongji ne mate pitong kevanji ne, lasi hala aphan sitame nanglitum chonghong ik tha. Lasi pini abangke la bang arpum lapen kechelana la an abangke pini si kapajutlo. Dome thakme, kardom.